Hai, bertemu bersama saya lagi di Minecraft Malaysia. Hari ini saya nak share satu produk iaitu yang kita panggil Smart Lock, Door Smart Lock. So produk ni dulu masuk lebih kurang 3-4 tahun yang lepas. Masa dia mula masuk harga dia agak mahal, tapi sekarang dah murah. Paling basic pun kalau fingerprint saja anda boleh dapatkan pada harga bawah RM1. Tapi yang ini dia ada fingerprint dengan password. So yang ni harga dia RM135 saja. So anda berminat boleh beli dan pasang sendiri, tak susah pun, dan harga pun dah murah. So Smart Lock ni sesuai untuk orang yang ada family. Macam saya ada anak 2 orang yang dah sekolah menengah. So kalau tak ada Smart Lock sebelum ni, kita kena bagi dia orang kunci pintu rumah. So budak-budak ni faham sajalah, bila bagi kunci rumah selalu masalah yang berlaku adalah dia orang selalu hilangkan kunci rumah. So dengan adanya Smart Lock ni, diorang anak-anak kita tak payah lagi bawa kunci rumah. So diorang balik hanya masukkan fingerprint saja ataupun password. Dan untuk orang yang selalu outstation ke, pergi ke mana-mana ke, kalau kita nak ada apa-apa, nak minta orang saudara mara ke datang ke rumah untuk contohnya ada bela pet ke kucing ke nak bagi makan, so kita hanya bagi password kat diorang pun boleh masuk. So pelbagai kegunaan lah, dan untuk kemudahan diri kita sendiri saja juga. So kita pun kurang kunci, macam-macam lah, terpulanglah pada anda. Pada saya ada anak 2 orang. So dia orang pergi sekolah, balik sekolah tak payah lagi bawa kita bagi kunci rumah dekat dia orang. So lebih senang lah dan lebih selamat. So dia orang balik hanya buka pakai fingerprint saja. Okey, sekarang saya akan buka kunci pintu yang lama. Kunci pintu yang lama ni tak kira jenis apa pun, semua sama saja cara pasang, cara buka dia. So buka dah pasang dari luar, tapi yang skru yang ikat dia daripada sebelah dalam. Jika pintu rumah anda tak ada lubangnya lagi, kalau pintu baru, anda perlu tebuk lah. So alat yang nak tebuk ni biasa ada jual dekat kedai, mesti DIY ke. Dia satu set kit untuk tebuk tepi dengan depan. Harga pun tak mahal belah. Tapi kalau macam kes kita atau kes yang saya ni, kita hanya nak tukar pintu, lock pintu yang sedia ada saja. So kita dah buka dan kita ukur supaya spek dia sama yang macam yang dia bagi ni. Tapi anda tak perlu risau, kebanyakannya doorknob yang kita pasang dekat rumah-rumah kita kat Malaysia ni semuanya biasa dalam range standard dia punya. Jaranglah yang tak sama dia punya ukuran. So apa yang membezakan ukuran setiap lock pintu rumah kita ni adalah jarak dari tepi pintu hingga ke garis pusat lubang yang tebuk ni. Dari sini garis pusat dia sampai ke tepi ni. So kebanyakan rumah kita akan pakai antara saiz 60 hingga 70. So kita ambil benda ni, kita ukur lah. So macam saya ukur yang saya punya lebih kurang 60 ke 62 mm. So dia dalam range ni lah, dalam range yang dia bagi ni. So saya tak perlu buat apa-apa, saya terus pasang sajalah. So memang kebanyakan lock pintu rumah mana-mana pun rumah orang biasa dalam range ni, jangan risau. Tapi untuk keselamatan anda double check lah sebelum anda pasang, sebab dia jarak kunci lock yang akan keluar dari sini ni, panjang dia tak sama. Tapi kebanyakan rumah-rumah dalam Malaysia ni semua samalah. Yang ni untuk depan ni lah, ukur depan ni. Anda ikut ukuran yang dia bagi. Kalau tebal pintu berapa, kalau rumah anda tebal lebih, anda ambil garis tengah sajalah. Ini tak ada masalah. Okey, sekarang kita akan cuba pasang Smart Lock yang baru. Okey, kita tengok balik cara pasangan dia macam mana. Saya tunjuk secara ringkas dekat sini. So ini yang ada lock fingerprint dengan yang password dekat sini, kita pasang dekat luar. Ni kita pasang dekat dalam, nanti kita ikat skru dari dalam. So lagi yang dia bagi, ni yang lock daripada pintu lah, masuk dari tepi. So yang besi ni akan duduk dekat sini, wire ni akan masuk dekat tengah-tengah besi ni. So kita pasang dekat sini. So nanti bila dia pasang dekat sana, dia masuk tengah ni lah.
untuk kita dia berbusing kan. So lepas tu kita pasang sebelah ni dari dalam dan kita ikat skru. Yang ni kunci skru untuk ikat yang tepi kat sini. So yang ni tak ada apa, skru spare saja dia bagi in case kalau skru kita hilang, dan ni kunci lah. So kita mula pasang sekarang. Yang sebelah dalam ni kita kena buka dulu sebab nanti wire ni dia nak masuk dalam ni. Tombol sebelah dalam ni kita kena buka dia punya tempat bateri dulu. Dia ada satu skru, kita buka. So dekat di sini tempat letak bateri dia. So sebab wire ni nanti dia nak masuk dalam ni, sebab tu kita kena buka dulu. Wire ni pasang dekat lock ni, dekat dia punya connection. Pasangkan skru dia. Okey, siap pemasangan tombol. Nanti kita akan set up dia punya fingerprint dan juga password. So sebelum nak masukkan ni, kita kena pasang bateri dulu lah. So bateri dalam manual pun ada sebut, sila guna bateri jenis alkali. Bateri alkali. Bateri ni mahal sikit lah daripada bateri biasa. Tapi kelebihan bateri alkali ni adalah bila kita pasang lama, duduk dalam satu tak kisahlah dekat remote ke dekat mana-mana kita guna pun, dia tak akan bila dah terlalu lama, biasa kalau bateri biasa dia akan mengalir air bateri tau. So dia akan karat dan rosakkan barang produk elektronik kita. So bateri alkaline dia tak akan berair. Sebab tu manual dia suruh kita pakai bateri jenis alkaline. Sebab bateri ni kalau ikut manual dia boleh tahan sehingga setahun. So setahun kalau kita pakai bateri biasa, kalau awak beli dekat bateri yang pasar malam yang murahnya, pakai memang nanti dia akan berair dan merosakkan kita punya smart lock. So dia pakai 4 biji bateri jenis AAA. Okay, siap pemasangan bateri. Kita boleh start buat setting dia punya password, fingerprint dan lain-lain lah. Ok, kita dah masukkan bateri. So kita dah boleh start untuk masukkan fingerprint dan password. Jumlah fingerprint yang boleh dimasukkan adalah sebanyak 50 fingerprint dan 100 password. Untuk kita start mula, so dia dalam ni dia dah belum ada apa-apa master password dia. So dia ada default password daripada kilang 123456. So bila kita nak masukkan, kita guna password yang default password daripada kilang dulu. Lepas kita masukkan fingerprint dengan password yang pertama, so itulah password yang akan jadi password untuk sebagai administrator lah, dia punya master password lah. Kalau kita nak tambah lagi fingerprint ataupun kita nak delete balik fingerprint, kita kena guna password yang tu.
Kalau kita masukkan banyak password dan fingerprint, hanya 3 fingerprint dan 3 password pertama saja sebagai administrator ataupun master password. So kalau kita nak delete, kita nak reset, kita nak tambah, kita kena boleh pakai 3 fingerprint ataupun password yang 3 yang pertama tu lah sebagai dia punya master password dia. Yang lain-lain tu tak boleh. So kita mulakan cara nak masukkan fingerprint. Kita nyalakan sistem dia. Lepas tu kita masukkan fingerprint, masukkan dia punya master default password dulu 1 sampai 6, 1 2 3 4 5 6. Lepas tu nanti kita letak fingerprint ataupun letak password baru. Lepas tu dia akan suruh kalau okey dia menyala lampu hijau, kemudian dia suruh masukkan lagi sekali. Kita masukkan lagi sekali. Lepas tu kalau okey, dia akan flash dan dia dah bertukar. So kita mulakan dulu. So saya dah masukkan password yang baru. Sekarang saya nak masukkan fingerprint. Sama juga proses. Nyalakan dia sistem, masukkan 1 hash, masukkan password kita, lepas tu masukkan fingerprint. So begitulah cara nak masukkan fingerprint dan password. Anda boleh masukkan seterusnya. So sebanyak 50 fingerprint dan 100 jenis password untuk memori dia. Hanya 3 fingerprint dan 3 fingerprint password yang pertama saja yang akan menjadi master password dia jika anda nak tambah password baru ataupun nak delete password atau fingerprint. So cara guna macam itulah. Bila kita dalam keadaan lock, kita pusing tombol pun benda ni tak bergerak. So kita nak buka dia, dia unlock, so benda tu baru bergerak lah. Bila kita lepas balik, dia akan lock lah. Lock. So macam itulah cara guna dia. Dan untuk bateri macam saya cakap tadi, dia boleh bertahan sampai setahun kalau ikut dia punya operation manual. Bila bateri dah weak, dia akan keluar suara bagi tahu bateri weak, dan dia akan bila kita buka dia akan flash banyak kali, dia keluar suara bagi tahu lah bateri weak. Waktu tu kita kena tukar kita punya bateri. Untuk kunci pula emergency, so dia macam ni, sekarang tak lock, kunci ada dekat belakang ni. So kita masukkan kunci, so kita pulas, so dia boleh bergerak lah. So ini kalau guna kunci lah. Kalau kunci pun tak ada, waktu tu bateri dia dah mati, so kita pakai power bank, masukkan wire charger type C dekat sini, so dia akan bagi kuasa, so kita boleh masuk dalam rumah. Lepas tu kita akan tukar bateri sebelah dalam lah. Dan lagi satu cara untuk guna unlock dia, smart lock ni dia ada Bluetooth. So kalau rumah anda ada wifi, so anda boleh guna apps di handphone anda untuk lock atau unlock dia. Apps tu nama Tuya Apps. So dia ada dalam operation manual tu. Anda download saja percuma dekat Play Store. So download app tu. So on kan benda apa ni, smart lock ni. So nanti dia akan dalam apps tu nanti kita add device Bluetooth ni lah. So dia akan ada connection lah. Tapi bagi saya tak pakai kot app tu sebab tak ada keperluan. Mungkin orang yang buat rumah sebagai apa nama ni, rumah homestay ke apa, mungkin dia boleh pakai lah. Macam saya, sebab untuk anak saya sekolah, supaya dia orang tak payah bawa kunci rumah, sebab tu saya pasang smart lock ni. So tak payah lagi bawa kunci rumah. Terpulang kepada anda sebab benda tu percuma saja. Kalau rumah anda ada wifi, anda boleh download apps Tuya. So dia ada semua, dia ada instruction dalam operation manual, anda boleh follow dan guna. Terpulang, kalau anda nak guna, tak nak guna tak apa. Baiklah, sampai setakat sini saja. Berjumpa saya di lain kali di Alright & Craft Malaysia. So jika anda berminat nak pasang,
boleh klik dekat link description yang saya bagi. Harga pun tak mahal, sekarang 100 lebih saja. Ada banyak jenis lah, so yang ni antara yang paling murah lah. Ada lagi murah bawah RM190 kot. Tapi dia fingerprint saja, dia tak ada password. Password tak ada, dia fingerprint saja. Fingerprint dan kunci. Bluetooth pun tak ada. Itu paling murah lah, RM90 macam tu lah. So saya ambil jenis ni 100 lebih 130. Dia ada fingerprint dan juga password. Okey, sampai sini saja. Jumpa lagi bersama saya lagi di lain kali di Awal Yang Malaysia. Bye bye dan assalamualaikum.